Yehehehe, ketemu lagi bersama kakak teman-teman. Wih, habis hujan ya. Ayo kita mencari mainan. Wih, masih basah. Wih, daun-daunnya sangat rimban. Ngeri sekali. Wih, ini keranjangnya teman-teman. Ayo kita mencari mainan. Wih, taruh sini ya. Di atas ada mainan apa ya? Wadidaw, kuning-kuning. Ada pistol. Wah, sangat keren. Pistol polisi. Dor. Wadidaw, kita taruh sini. Wih, ini ada pesawat tempur. Wow, sangat keren. Trigger 2 clean shots. The sky lit up with fireballs. Targets eliminated. Dan mantul. Wih, hujan-hujanan teman-teman. Wih, mengerikan. Taruh sini. La. Wih, masih basah. Mandul sekali ya. Ayo kita cari lagi teman-teman. Wadidaw, ini ada mobil McQueen. Wah, sangat keren dan mantul. Kita kumpulkan sini. Kita cari lagi. Wah. Ini ada mobil apa ya? Wow, ini ternyata mobil konstruksi. Sangat keren dan mantul. Kita kumpulkan di sini. Wih. Wow, putih. Ini mobil apa ya teman-teman? Wadidaw, ternyata ini mobil box KFC. Sangat keren. Kita kumpulkan lagi ya. La. Wih, jalannya becek dan berlumpur. Ayo kita cari lagi. Wih, biru apa teman-teman ini? Wadidaw. Ternyata ini mobil molen. Wah, sangat keren dan mantul ya. Kita kumpulkan lagi. Ayo kita cari lagi. La. Wah, merah-merah itu apa ya? Ayo kita cari teman-teman. Wadidaw, ini ternyata mobil bus Tayo sedang terdampar teman-teman. Wah, sangat keren. Ayo kita kumpulkan ya. Taruh sini dulu teman-teman. Wow. Wadidaw. Masih ada mobil tank baja. Wah, sangat keren dan mantul. Tus. Ayo kita kumpulkan di sini. Wow, ini ada mobil lagi. Ini namanya mobil monster. Mobil suka mandi lumpur. Ayo kita kumpulkan lagi teman-teman. Taruh sini. Wih, ternyata di sini ada banyak mainan. Wih, mainan apa saja? Wadidaw, ada mobil Tayo. Indahnya hari ini, mari bergembira. Ayo kita seluncurkan. Wah, mandul. Wih, ini ada mobil bus mini. Kita seluncurkan lagi teman-teman. Wow, sangat keren. Wih, ini ada mobil off-road. Satu, dua, tiga. Wih, mantul. Wah, taruh sini dulu ya. Wih, ini ada kereta Thomas. Sangat mantul dan lucu. Ayo kita seluncurkan. Wow, mantul. Widih. Ini ada kereta api. Sangat keren. Ayo kita kumpulkan. Wih, seluncurkan dulu teman-teman. Wih, mantul sekali. Wih, ini ada mobil tangki. Sangat keren.
untuk mengantar minyak. Ayo kita seluncurkan lagi. 1, 2, 3. Wih, mantul sekali. Ayo kita kumpulkan satu persatu. Wih, ini ada mobil off-road. Taruh sini. Mobil tangki. Kita taruh sini. Ada kereta Thomas. Sangat keren dan mantul. Kita taruh sini teman-teman. Wih, ini ada kereta api. Wih, mantul sekali. Wadidaw, ini ada mobil bus mini. Taruh sini lagi teman-teman. Wih, ini ada bus Tayo. Wadidaw, sangat keren. Taruh sini teman-teman. Wih, sudah habis ya teman-teman. Sekian, terima kasih. Mari kita pulang. Nah. Jangan lupa di subscribe. Oke.